Assalamualaikum sobat, jumpa lagi di channel Soman Vlog. Hari ini kita berada di Waduk Baran, Wonogiri, Jawa Tengah. Tempat yang sangat menarik untuk dikunjungi bersama keluarga dan kawan-kawan tentunya. Untuk lokasi wisata jalurnya mudah dijangkau, naik motor maupun mobil, bisa sampai ke tujuan dengan mudah. Jangan lupa like, komen, subscribe. Terima kasih. Spot mancing yang paling favorit untuk dicoba. Di musim penghujan banyak sekali ikannya di sini. Abadikan momen bersama keluarga di sini. Kita review dulu sambil jalan-jalan. Selamat berlibur. Ayo datang dan ramaikan kawan. Semoga liburan Anda menyenangkan.